Bonjour bei Miersch TV. Héich Temperaturen, niddreg Präisser, sou kann een den 30 Juni an der Geschäftsstad Miersch resuméieren. Et war nees Braderie am Zentrum vu Miersch an och um Mierscher Bierg a wéi gewinnt konnt een do excellent Affäre maachen. Schéine gudde Mëtteg op der Braderie zu Miersch 2019. Schéin, dass der mat dobäi sidd an et ass elo och de Moment fir eng gutt Affär ze maachen. Gitt bis ran an d'Geschäfter, schwätzt mat de Leit a frot no de gudden Affäre vun der Braderie. Yes, du sees et, ech sinn de Mann mam Mikro. Haut hunn ech esouguer zwee Mikroen hei, e ganz flotten vu Miersch TV an dës Kéier, ech sinn am Fong derbäi hei fir e bëssen bei de Leit dobäi ze sinn, e bëssen eng gutt Stëmmung ze maachen, e bëssen Ambiance. Mir hu vill lass hei zu Miersch op der Braderie 2019 an ech geleeden d'Leit bëssen duerch de Programm, bëssen eng gutt Stëmmung, eppes Sympathesches fir fir an d'Ouer zwëschenduerch. Den Nico, hee begleet also mam Mikro d'Leit de ganzen Dag op der Mierscher Braderie. Ma da kommt, mir maachen mol een Tour iwwert déi Braderie a kucken no de gudden Affären. Also Hüte laufen insgesamt sehr gut, aber wenn es so sehr schwül und heiß ist, dann ähm, gehen die Leute oft auch rasch durch und wollen einfach nur wieder in den Schatten, in ihren Garten, an ihren Pool. Aber generell ist eigentlich das mein Wetter. Es ist halt ein bisschen sehr schwül und drückend heute. Es strengt doch die Leute sehr an. Die älteren Herrschaften, die sind schon durch heute Morgen, die kommen jetzt nicht mehr. So, sou wéi d'Wieder gemellt ass, wäert et haut erëm waarm ginn an ech hoffe jo, dat mer dann onsen Hausmaacher Glacen a Sorbeten, dat déi Anklang fannen. Mer hunn awer och Gedrénksstand, frësch gepresstenen Orangejus, Sangria, äiskal an dann natierlech elo ons grouss Paellaspan, wéi der hei niewendru gesitt. Also, et ass mol, ech mengen d'Wieder ass villverspriechend an ons Sorbeten, déi Wäerte warscheinlech de Leit och schmaachen. Dat si relativ geckeg speziell Kreatioune wéi mer hunn. Mir hunn Detox-Sorbet, wat am Fong Apel mat Kiwi a Banann ass. Dir hutt Orange mat frëschem Ingwer dran, mat Gingembre. Dir hutt Pina Colada, den Numm, also Ananas mat Kokosnoss. Mer hunn awer och Äerdbier mat Lavendel oder ganz speziell och Geranien-Sorbet oder vläicht nach Jughurt mat Rousen. Sou Kreatiounen, wéi d'Leit am Fong net kennen, mee wéi gesot, wann d'Leit se bis geschmaacht hunn, da si se meeschtens ganz begeeschtert. Et war also waarem, ganz waarem. Fir vill Leit ze vill waarem. An awer war de President vum Geschäftsverband am fréien Owend net onzefridden. Majo, mir hate jo e ganz schéinen Dag haut zu Miersch, e schéine sonnegen Dag. D'Strooss ass jo elo awer nach gutt gefëllt. Et waren ofwiesselnd ganz vill Leit hei. Warscheinlech sinn d'Leit net esou laang bliwwe wéi soss emol. Awer wa mer gesi wéi vill Leit elo nach zirkuléieren, ass awer schonn nach eng lass. Et war ganz gutt ugaang, et huet alles no Programm geklappt. Déi Leit, déi sollten do sinn, sinn do, hunn hir Saache matbruecht. Ee schéine Maart hu mer opgeriicht. Op Mierscher Bierg hunn d'Geschäfter opgemaach a waren och relativ zefridden. Et war warscheinlech haut néierens, ausser an de Schwämmen an op de Weieren, de grousse Renner. Awer allgemeng sinn d'Leit schonn zefridden. Also d'nächst Joer bestelle mer definitiv e puer Grad manner. An am anere Fall wäerte mer d'nächst Joer warscheinlech e grousse Chantier hei an der Strooss hunn an da musse mer souwisou eng ganz Planung änneren. D'nächst Joer wäerte mer mat engem ganz neie Konzept op Mierscher Bierg starten. Elo schwätze mer mol haut mat de Leit, ween alles wëll mat eropgoen, wéi et mam Maart do uewe ka goen an da gesi mer dat mol. Iwwregens kënnt der d'ganzt Joer iwwer gutt Affären zu Miersch maachen, och mol bei méi agreabelen Temperaturen. An dee selwechten Dag wéi d'Braderie, an also och bei där selwechter Hëtzt, war nees dat traditionellt Summerfest am Kannerduerf zu Miersch. An och do war Miersch TV natierlech fir iech derbäi. Den eise Grënner, den Hermann Gemein, huet eng Kéier decidéiert, dass mer den zweetleschte Sonnden am Juni giffen e Summerfest man an alle Kannerdierfer. A well mir zu Lëtzebuerg Nationalfest haben, ma mir dat dee leschte Sonnden am Juni eben dat Summerfest, wat elo schonn iwwer 30 Joer ass. An wéi gesot, dat ass ëmmer e groussen Erfolleg. Mir sinn natierlech e bëssen ofhängeg vun den Temperaturen dobaussen, mee ech mengen, mir sinn awer ganz zefridden. An bon, ech mengen d'Temperature, wéi gesot, do kann een näischt dergéint maachen, mee mir sinn awer ganz zefridden mam Oflaf. Ech mengen, de Programm ass en Top-Programm a mir si souwisou ganz zefridden. An zefridde waren natierlech virun allem och d'Kanner, wëll si sech bei ganz ville Spiller an Aktivitéiten ameséiere konnten. An och fir déi Grouss war mam Floumaart oder einfach enger relaxer Plaz am Schied eppes derbäi. Ee vun den Héichpunkten war awer mat Sécherheet och den Optrëtt vun der Beatles Revival Band. Mat den Aen zou hätt ee bal kënne mengen, d'Fab Four géifen zu Miersch am Zelt stoen. D'Kannerduerf Miersch hat seng Dieren also den 30 Juni grouss opgemeet. D'Kannerduerf a besonnesch d'Kanner sinn awer och soss ganz gutt an der Gemeng Miersch integréiert. Eis Kanner ginn zum Beispill hei bis bis se 12 Joer gi se an d'Primärschoul. Mir eis Kanner sinn och am Basketsveräin, hunn ech de Mëtteg nach héieren. Mir, d'Mierscher Gemeng huet eis déi Terrainen eng Kéier viru 50 Joer, 51 Joer zur Verfügung gestallt. Dat si 5 Hektar op deem Areal hei. Mir hunn en exzellent Verhältnis mat der Gemeng Miersch, dat klappt tiptop. Am Kannerduerf zu Miersch betreie mir esou eng ronn 400 Jugendlecher Kanner. Dovunner sinn der 280 am ambulanten an 120 am stationären. Zum Beispill am Kannerduerf hei wunne ronn 60 Kanner a Jugendlecher am Kannerduerf selwer hei. Mir sinn natierlech och iwwer d'Land verspreet, wou mer och nach dann eben stationär Ariichtungen hunn. Mir nennen dat Wunngruppen. An dann hu mer dann 280 Jugendlecher Kanner, déi mer dann ambulant betreien. Dat sinn haaptsächlech Famillen, wou déi Kanner dann doheem sinn. A wann der iech iwwert d'Kannerduerf informéiere wëllt, vläicht och eng Spend fir déi vill Projeten zu Lëtzebuerg wëllt maachen, da kuckt mol op kannerduerf.lu. D'Kanner soen villmools Merci. Am Juni, do war erëm dat traditionellt Schlassfest zu Pëtten. Musek, Iessen an Drénken, Kanneranimatioun, dat gehéiert zu all guddem Fest zu Lëtzebuerg dobäi. D'Schlassfest zu Pëtten ass awer och nach mat enger sportlecher Manifestatioun verbonnen, dem Schlasslaf, an dat schonn fir d'siechzéngte Kéier. D'Schlassfest u sech, dat gëtt et awer schonn esou laang wéi et den Organisateur gëtt, dat heescht 35 Joer laang. An den Organisateur, dat sinn d'Duerfsiechter vu Miesdref, Pëtten an Essen. Duerfsiechter, dat ass en ale Lëtzebuerger Numm. Dat sinn eigentlech déi Leit, déi fréier d'Pëtrolsluten ausgemaach hunn, d'Stroosseluten, wéi nach keen Elektresch ginn ass. Dat heescht, déi sinn, owes hunn si déi Pëtrolsluten ausgemaach an si hunn och soss gekuckt am Duerf, ob alles stëmmt. E bësse wéi e Gemengerot fréier, dee fir säin Duerf zoustänneg war. Kann ee soen, mir sinn e Syndicat d'initiative vun deenen 3 klengen Dierfer. Mir hu jo zu Miersch e grousse Syndicat d'initiative a mir sinn eigentlech de klenge Syndicat d'initiative. Awer déi zwee Déi schaffe ganz gutt mateneen, also mir schwätze vill mateneen. Dat heescht de Mierscher Syndicat an d'Duerfsiechter si permanent an engem gudde Kontakt mateneen. Esou vill also zum Veräin Duerfsiechter vu Miesdref, Pëtten an Essen. Dann awer bei d'Schlassfest. Wéi gesot geet et ganz sportlech lass, moies mat Courssen fir Kleng a Grouss, Courssen tëscht 400 Meter an 10 Kilometer. Hunn dat integréiert, well dat eben flott ass hei mat der, mam Naturreservat, wou se duerchlafen, mam geographeschen Zentrum, wou se duerchlafen, wat ganz schéin ass, wat natierlech verschidde Genehmegunge brauch, dat awer geet. Et ass eng kleng Course, also mir sinn eigentlech deen eenzege Lafkurs am Land, wou méi Kanner matlafe wéi Grousser. Mir hunn ëmmer esou 100, 120 Kanner an 70, 80 Grousser, mee dat ass awer ok, mir brauchen net méi, mir sinn zefridden. Et ass also virun allem ëm de Spaass gaangen. An awer ass een natierlech frou herno um Podium ze stoen. A Jonk a manner Jonk hunn hir Courssen dann um Enn um Mikro vu Miersch TV analyséiert. Et war e bësse wäit, awer och ustrengend. Et war zimlech rutscheg, et ass awer gaangen. Op der Strooss war et mega ustrengend, well et dann well d'Sonn mega gedréckt huet. Fir de Rescht war et awer ganz ok. Also ech hat scho staark Konkurrenz an ech hat schonn esou richteg, also ech hat esou meng Taktik wéi ech kéint villäicht gewannen, mee ech hätt elo net esou richteg geduecht, datt ech awer wierklech giff gewannen. Ma einfach déi aner virlafe loossen an dono, dass si dann denken, ech wär net gutt genuch an dono hunn si dann einfach, de Rayland Fabrice hat dono einfach net méi esou vill Energie an dunn sinn ech einfach virun e gelaf. Also ech sinn déi 5 Kilometer gelaf an et war gutt gaang, et war awer och bësse vill, war ze vill waarem an jo. Et war duerch de Bësch gaang, et war iwwer also d'Stroossen an iwwer Steng. Ma ech si mam Charline dee ganze Wee matgelaf an. Also fir mech war dës 5 Kilometer immens gutt gelaf. Ma mäi Papp dee war och ëmmer am Celtic an do wollt ech dat och eng Kéier ausprobéieren. Ma séiss si mer op der Strooss gelaf an da si mer duerch de Bësch gelaf an och duerch d'Dier, duerch d'Duerf Pëtten. An has du nach gegleeft de leschten Tour, dass de vläit kinns bäikommen? Jo, also hie war einfach vill ze weit vir an dann war en awer e bëssi falsch gelaf, dann hat ech en och bal zréck kritt an ech kéint villäit éischt Plaz ginn. Jo, soubal dunn e bëssen am Biergop ëmmer weider gaangen ass an ni opgehalen huet bis an de Bësch erop, hunn ech mer geduecht, ok. A wou den décke Biergof komm ass, hunn ech léiwer e bësse méi lues gemaach fir mat d'Been net ze explodéieren, well dee Biergof war richteg hefteg. An jo, de war mam Fränk huet mech dunn Éierlech gehalen an huet mer nees, hunn ech missen nees unzéien um Flaache fir nees bis an de Bierg eran an jo, et war eng uerdentlech Course. Zum Schlassfest gehéiert awer natierlech och Iessen an Drénken, Musek, Gutt Ambiance an dëst Joer och gutt Wieder. Um Enn dann awer och nach e Wuert zu deem schéine Schlass vu Pëtten. Jo, dat Schlass ass natierlech protegéiert vum Site des Monuments. Et si permanent Aarbechten, déi gemat ginn. De Bergfried ass elo frësch gemat ginn an et gëtt ëmmer iergendeppes nei renovéiert. A wann der elo Loscht op Schlassfest kritt hutt, da kënnt der natierlech d'nächst Joer op Pëtte goen. Wann der awer net méi sou laang wëllt waarden, dann hu mer elo direkt e gudden Tipp fir iech. An zwar hei an eisem Agenda. Dir wësst et, dir kënnt eis ganz gären är Manifestatiounen aus der Mierscher Gemeng eraschécken. Op dës E-Mail, déi elo hei ageblent gëtt, an dann huele mer dat hei gratis op dëser Plaz mat. Ech hunn et gesot, Schlassfest, dat gëtt et net just zu Pëtten, mee och zu Schëndels, an dat ass den 20. an den 21. Juli mat engem gutt gefëllte Programm, wéi der elo hei gesitt. Samschdes geet et um 6 Auer owes un mat der Mass am Schlasshaff An duerno gëtt gefeiert bis an d'Nuecht eran. Dee ganze Weekend vill Musek, 't gëtt eng Expo an natierlech geet keen hongreg an duuschtereg heem. Also d'Schlassfest zu Schëndels, dat 36. schonn, ass en Besuch wäert. Dat gëllt natierlech och fir déi zwee weider Concerten um Mierscher Camping. Dat ass eng Kéier en Dënschdeg den 16 Juli um hallwer 8, do spillt d'Sëller Musek ënnert der Direktioun vum Patrick Yves Hengen. A Freides den 19 Juli um 8 Auer ass et dann un der Piazza Band ënnert dem Armand Bleser. Fir déi zwee Concerten kascht et keen Entrée. Déi zwee Concerten ginn Eech offréiert vum Syndicat d'Initiative vu Miersch. An dann nach eppes ganz Spezielles, an zwar een Open Air Kino. Dat ass den 26 an de 27 Juli um 9 Auer owes op der Méchelsplaz zu Miersch. Och do ass d'Entrée gratis an et gëtt natierlech Iessen a Gedrénks an, wéi et sech fir e Kino gehéiert, och Popcorn. Op der Affiche ass freides de Film Petz 2 a samschdes dann e groussen Highlight mam Superjhemp. Dës Manifestatioun ass organiséiert vum Comité des Fêtes vun der Mierscher Gemeng. An dat war et dann och schonn fir dës Emissioun vun Miersch TV vum 15 Juli 2019. Ech soen Iech villmoos Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.